Berikut ini hasil kualifikasi Motogp Algarve Sabtu 6 November 2021. Francesco Bagnaia meraih pole position pada seri Motogp Algarve 2021. Di urutan kedua ada Jack Miller, di urutan ketiga ada Joan, di urutan keempat ada Jorge Martin, di urutan kelima ada Johan Zarco, di urutan keenam Paul Espargaro, di urutan ketujuh Fabio Quartararo, di urutan kedelapan Alex Marquez, di urutan ke-9 ada Franco Morbidelli, di urutan ke-10 ada Iker Lecuona. Dan berikut ini hasil selengkapnya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa klik tombol subscribe agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini.